on fait la soupe, ça ressemble. Déjà dans un joli petit chaudron. Ça, voilà. On remet le bouchon. Ça cuit au feu de bois comme ça. Chaud. On ferme. Hop. Et puis là, l'autre chose, c'est du mou. Ça sent super bon. Et ça cuit tout doucement. Voilà, le feu il est là. On va ouvrir. Voilà. Et grâce à ça. Comme ça. Qu'est-ce que ça donne? Joli, hein?